Saib pab no tau ib tsham nam no na. Tiam sis mas tsis tau nug xyov lub npe hu li cas, peb mam nug lub npe rau nej sawv daws paub na. Nug lawv npe no los sawv daws mus saib mus tiv tas na. Txhob plhws niam lub mis na. Kuv nyob xwb me ntxhais, nyob tsev no ces yeej nyob xwb, neb pais ces nyob xwb. Pais ces pais txog neb los na. Pais txiaj. Koj daim nam no nej ua txog cas, lub npe hu cas? Nej ua txog, nej ua txog, lub npe daim nam ces ua tias ntxhais ntsuag nyob them nuj nqis. Ntxhais ntsuag nyob them nuj nqis yom? Es koj tus YouTube sau cas? Kuv tus YouTube sau tias Nkauj Seev Vaj. Nkauj Seev Vaj yom? Li ntawd na, leej twg ho xav saib daim nam no los ho nkag mus saib mus tiv tas na. Nkauj Seev Vaj no na, Nkauj Seev Vaj channel. Tib co ua nam tau zoo zoo saib xwb na. Pab no nyaib chaw mus thaij lawv qhov. Ua cas nej tus pas mais ko los mus nkaus tus qhuav npev thiab los? Nej tus pas mais ko mas ntxim ntaus taub hau dhau. Wb mus ua ntej ho wb caij tsheb cav lawm. Coj nej los saib ob tug nas ej, zoo nkauj tshaj plaws ob tug no. Zoo nkauj tas zog thiab na. Khwv tas zog thiab no, tus nkauj no tha thaij nam thiab tha leb xov tooj thiab khwv tas zog. Lawv nco nco lawv cov hluas nraug thiab na, ces lawv muab lub sij hawm los thaij nam ib pliag, lawv kuj muab lub sij hawm los mus nrog lawv cov hluas nraug tham ib pliag na. Koj tsis txhob nyob tom koj puas thaij thiab mas, koj nti nti na coj. Es koj muab daim lev daim pas tso tim no. Ib ob peb. Saib ob tug nas ej ob tug hluas nkauj no rau taws. Twb tsis tshua yog nas ej, nas ej. Tab tom yuav muab lauj kaub mov no. Lam muab dej yog yog kom khwv. Muab nrhiav tib co xab a tuaj rau nej. Tus puag ta luag yog tus twg? Koj los? Tus rau rau taws ib tug luag yog koj los? Hauv nab no tus tsis nce, tso kiag rau kuv tus xwb ces nce tas siab yam. Khwv dhau. Txaus khawm los ib yam khawm li ho. Qhov daj daj yog txhuv los? Saib paj no ncho pas tshaj plaws, pov tshaj plaws nyob lub tsev no. 30 nas this ntxiv thiab ces tej zaum los thau neeg xwb. Tawm los lawm no. Lawv tuaj thaij nas na. Neb tig tuaj pom hab no nkawd. Neb ces tig tuaj ub, neb tig tuaj qhib tsev pem, kuv sab npaj yog neb mam li. Kub rau. Khwv tiag tiag, tshav kub no los thaij nas tim tshav, tsaus muag ntej. Ob tug nas ej thiab ob tug pheb ej lawm. Tshav kub dhau. Tshav kub. Ob tug pheb ej yog tus no, ob tug nas ej yog tus tod. Tshav kub no khwv tiag tiag lub neej no. Ob tug nkauj ntaus ob tug nraug pem. Au kaj thaum no tsis ntaus thaum no tsev ntaus lawm. Npaj ntaus ntag npaj no, saib saib saib. Tsis ntaus thiab. Ua tsis, ua tsis. wb yog niam nai npab tus tub no. Ua nyuaj kawg tshav no. Nyab sib nyiaj peev xwm, xab pab xawj qhia tsis tau li. Kuv koj hais koj taw tes kiag rau thiab ntag. Tas ntej no, tas ntej tsam nyob pem thaij pom. Tso los nti nab co na. Tsis muaj chaw mus li los. Ob tug nas es hluas nkauj tas. Ua li las koj saib. Nej yog leej twg cov neb tuaj dawj lub tsev li no? Los ua qhov no ua nyuaj kawg ne. Khiav luag tod rov qab los nyob ntawm koj no. Ua cas koj ntaus wb no? Thaij kiag xwb, kuv twb thaij kiag tau. Sawv qhov no, sawv qhov no, nej twb ntaus, twb ntaj tias ua koj ntaus kuv no, nej twb lab qhov ntawd ces. Neb lub twg neb ntaus wb thiab, ces neb wb yog ob tug zov qaib zov os no. Kuv yog tus tswv no, kuv yog tus tub na. Tus tswv, tus tswv ntawm lub, tus tub na. Nws twb tsis tau paub wb tias wb yog leej twg, nws tus tswv no, tus tub. Kuv lub npe ua Nuj Ntxeeg no. Koj cas wb yog leej twg no wb yuav tsis qhia kiag wb rau mog. Neb leej twg neb ntaus wb no ces neb mam ho tias neb ob tug zov no ces wb mam tias wb yog ob tug phem xa zaub xa mov tuaj thiab. Tub thaj nyob tom koj lub luaj. Tus tub, tus tod. Thej des no na, thej no zab dhau, dag dag. Nws yog leej twg neb tuaj rau lub tsev no? Neb yog leej twg neb ho ntaus wb thiab os? Wb yog leej twg ne, qhia tuaj zov lawv lub cov qaib cov o no. Wb yog ob tug ntxhais tuaj zov lawv cov qaib o no. Lawv qhov tshav tsis tau kub ces ua ib hnub los mas ua wb qhov nti. Wb yog ob tug ntxhais tuaj zov qaib no no kiag xwb na. Rov qab hais tom qhov puas los. Rov qab hais qhov neb nug dua los ntawd. Hais phwj qhov ntawd los, hais phwj qhov ntawd los ces. Es neb yog leej twg neb tuaj rau lub tsev no? Hais no. Koj hais rau Ntxawm thiab Tsau. Es neb yog leej twg neb ho ntaus wb thiab? Yog ob tug ntxhais zov lawv cov qaib no mas. Neb tau taub yuam kev lawm. Yog ntawd neb yog leej twg na? Wb yog tus tswv thaj no tus tub ntag mas. Tus tswv dab tsi no? Lom zem kawg. Tshav kub tas siab, khwv tas zog li. Kuv no hais ces tseem so so kuv no. Ntuj ntxoov zog. Nws koob tus no na. Kuv ces tseem yog tus tswv qaib no tus tub no mas. Twb yog niam kom wb xa txhuv tuaj rau neb noj nram teb no. Yog, neb ob leeg nyob xwb los? Ces wb xa txhuv tuaj no wb rov qab os. Ces ntawd wb muab txhuv tso hauv pais os, rov qab na. Neb mam nyob na. Rov qab tig mus tham dua thiab. Neb yuav tsum tias wb tub nyiam nkawd thiab kav liam no thiab. Hais npej tom ntej no nej twb sib tham sib nyiam. Neb hais kawg ntawd thiab ho. Ces neb yuav tsum hais tias ib chim kom wb tuaj nrog neb nyob thiab. Ua nrog cov taij kom tuaj ua luaj thiab. Niam laus cas wb tseem yuam kev no yom. Yuam kev ntaus niam hlob tus tub thiab os. Tab sis kav liam mas nws kuj ua luaj thiab yom. Neb tsuas hais ntawd. Laus kiag los ntag. Es yuav mus nkaum npaim los. Koj txhob hais lus na. Ib, ob, yog koj tuaj ntim cuam na. Yog kuv tseem khwv tag ne. Thiaj li khiv tso. Ob tug nas ej ob tug no na. Tus peb yog tus no. Kub dhau lawm, khwv tiag tiag li os. Cas neb maj los hais ko xwb mas neb twb mus tsoo daim phab ntsa ko. Tsis hais tias ib tug mus xwb, ob leeg tib tsaug tib tsaug. Qhib qhov rooj zoo qhib kawg li, ob leeg tib tsaug tib tsaug mus. Tej niam no ces pab mus saib, caum qab saib na. Hais tias nkawd ntaus wb lawm. Ob tug peb ob tug no na. Ob tug no ob tug no. Li ko ces kuv xav tias kuv nyiam tus no lawm no, npej ntej ho, npej tsis laib. Ib tug no ib tug no na, nkauj tas zog li os. Tus hluas nkauj no zoo nkauj tshaj plaws, yuav coj nej los mus, coj nej mus paub txog tus hluas nkauj no na. Tus hluas nkauj no yog ib tug zoo nkauj tas zog na. Nyob zoo hluas nkauj, nyob zoo. Hais tias nyob zoo no, tias ub lawv nej txhob ua ko pob. Koj lub npe hu cas Tsuas no. Tus no yog tus hluas nkauj zoo nkauj tas zog na, kuv coj nej mus paub txog no. No ces thaij daim nam rau tus ntxuav tais nram no, ib tug niam dab laug no. Ces nws kuj ho rau tau ib pluag mov no rau los noj ib pluag su no na. Tsoom phooj tsoom ywg los sawv daws ho los nrog noj mov ua ke na. Thaij nej na, thaij koj tsis thaij tag nej pawv.